L'éclat de la lune derrière les nuages grisailles, la mélodie brutale des vents en détail. La force grégaire des vagues qui nous offre une danse bleue, en contact des roches lisses dakaroises, le regard croisé sur la mer noire qui éclate à chaque baiser que nous lancent les étoiles de minuit. L'histoire, c'est l'histoire de l'homme. L'histoire de l'homme contre l'homme. C'est l'homme qui détruit l'homme, c'est l'homme qui condamne l'homme, c'est l'homme qui tue l'homme. Dans un monde au bout de bois fusillé, je me suis arrêté dans des vagues de sang desséché, je me suis restauré. J'étais avec ceux qui étaient, ne sont plus des connus, aimés, devenus des méconnus. Une âme triste, un visage qui lui d'angoisse et de mépris. Il prie autour de cette paroisse d'os et de débris. Il pense que la vie continue, l'espoir aussi à la recherche de nouveaux buts. Pour certains, leur raison d'être n'a plus d'issue, ils méritent ce sort, ils nous ont déçus. Laissez-moi vous dire, leur séjour est plus critique que l'époque des nègres, celle des martyrs et même des galériens. Ils ont pour bourreau les murmures des âmes défaillantes, une société fainéante, commère et hypocrite, l'hypocrisie de nos peurs et de nos doutes qui les marginalisent, nos regards et nos sectes qui les jugent et les méprisent, notre indifférence à portée psychique qui empire leur santé mentale. Mentale est cette histoire car cette histoire est notre présent. Entre exaction et discrimination, la vie ne leur fait pas de cadeau. Ils encaissent le supplice, surplus de paroles de tempête qui pénètrent la tête, le cœur, l'âme et les poussent à clamser. Surplus de vagabondage religieux, leur laissant une vie vidée, avivée, exaspérée d'une existence de servitude, de devoir accoupler les mains pour que chaque lune soit une lueur, chaque soleil une divine providence. Ce n'est pas tout, parce que dans le tout, il n'est plus dedans. Ce n'est pas tout. Parce que dans le tout, il n'est plus du tout. Tout lui a été ôté. L'histoire, c'est l'histoire de l'homme. L'histoire de l'homme contre l'homme. C'est l'homme qui détruit l'homme, c'est l'homme qui condamne l'homme, c'est l'homme qui tue l'homme. Vous êtes là? Vous êtes là? L'histoire des voyages et des voyageurs. L'histoire des images et des imaginations, l'histoire des rêves et des trêves au doute, l'histoire des marchés et des marchands d'idées, l'histoire des silences éloquents et des parcours vermeils, l'histoire qui nous ressemble, nous rassemble et semble nous dire qu'à chaque page la vie a bien un but, la vie a bien ses buts, quelle que soit la vie de la vie, quel que soit son but et ses buts, tout succès débute par une chute, la prise de conscience qu'elle ne sera pas la dernière. Mais tant que le soleil rayonne, que la lune nous lance un clin d'œil, il faut se relever, brandir le courage avec la rage du lion, la vision de l'aigle, se rappeler qu'à chaque jour suffit sa peine. À chaque jour suffit sa peine, pas la peine de te dire fais un saut de page, sortir de sa tente, toquer à la chance, continuer le rivage face à la mort qui hante, vivre n'est pas un spectacle. Devant les dansantes du soleil, les griffes déchirantes de la lune, les heures perdues du drame, les mépris du temps sur nos rêves, vivre n'est pas un spectacle, mais ayez le visage agrippé au point de fin. La ligne fine, finale, qui signale, signifie à ton âme qu'il n'est pas autorisé de se plaindre, mais peindre de joie, de rire, de délire sage, chaque acte de bravoure, chaque seconde de résistance, chaque souffle d'oxymore que la vieille incomprise nous partage sur la route qui boude, la route qui gronde quand nos pas se flanchent, devant faibles obstinés, ceux-là qui ne cherchent qu'à nous détruire, nous dissuader d'invoquer le possible. Et révolution parce que vous êtes de ceux qui alimentent les vies, redonnant sens aux âmes foudroyées par la honte, les tenailles des esprits balkanisés, déséquilibrés, perturbés à la miroiterie des flatteurs aux promesses trompeuses, les armures et les cucules des cœurs aux chemises déboutonnées, déracinés, mis à nu, détachés de leur ombre sans espoir fleurissant. Révolution, comme la nuit porte contrairement au soleil nos rêves et nos espérances en veille, grenier de nos souhaits aux feuilles lumineuses, porteuses de vie, de fruits invisibles, indicibles, inestimables au royaume des fervents zélés de la foi, les infatigables guetteurs de la grâce accordée et les espérés de la promesse inaudible. Révolution, comme la voix qui résonne, redonne sens à nos énergies dépensées. Le temps de l'étoile centrale qui rend muette, inintéressante la présence des fleurs nocturnes, accrochées au blanc céleste qui fondent tel le Cierge Pascal quand la
musique de nos cœurs fait danser les légendes.